Mohon sebagai kelanjutan, telepon kedua mempelai dan rombongan. Pandang jauah alah dilayangkan, pandang dakek alah ditukiakkan. Sasuai jo janji nan diikek, sasuai jo pandang nan diungkua, mangko tibolah pun kini. Hari kutiko nan dinanti, di hari sahari nangko, antah kutiko nan elok, antah kutiko nan baiak. Gadang hati indak tapado, nan dinanti alahnyo tibo, nan ditunggu alahnyo datang. Buruang nurak, buruang nuri, tabang maraok ka papatah. Siriah nan galak pinang manari, sanang mancaliak rombongan nan alah datang. Dietong kilek nan jo piobang, bundo kanduang datang malenggang. Disonsong silek jo tali galombang, tando urang Minang baralek gadang. Gelap deh gambar gua. Bahaya. sawah, tabang mambuang ka awak-awak, carano baturuik jo dalamba, manyosong marapulai jo anak daro nan alah datang. Siriah sacambiak tauleh kato. Langkok ka? Kurang langkok bali basa, di. Carano mananti marapulai jo anak daro, sarato Bawa cantik. Apa bawa? Sungguah siriah nan carano adalah rasa bahagia, rasa penghormatan kami menanti kedua mempelai.